আসসালামু আলাইকুম দর্শক, এবার তারেক রহমানকে প্রকাশ্যে হুমকি দিল ভারত। তারেক রহমান যদি ভারত সফরে না যান, তাহলে তারেকের পরিণতি তার বাবার মতো হবে। এমনকি তারেক যদি ভারতের কথা না মানে, তাহলে তার পরিণতি হবে পাকিস্তানের সাবেক প্রধানমন্ত্রী ইমরান খানের মতো, এমনটাই জানিয়েছে ভারত সরকার। ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်က ပေးပို့ထားတဲ့ နေရပ်စွန့်ခွာတဲ့သူ 820,000 ကျော်စာရင်းထဲက 420,000 ကျော်ကို စိစစ်ပြီးဖြစ်တယ်လို့ စစ်တပ်ခန့်အစိုးရရဲ့ နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာနက ဩဂုတ်လ 15 ရက်နေ့မှာ ထုတ်ပြန်ထားပါတယ်။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorar muúntu aigí goi, alhamdulillah, cúkuriya. Aijja óilde 22 tarík, 8 mac, 2026, onorar muúntu añárar muúntu házir óigí goi. Rohingya zatir baf báindor kessú zoruliya update onorare dim buli acá gorir, ferecanir hóbor báiyain. Tóile hás gorí onora Rohingya zatir baf báiyain zedún asó beggúne cúndor gorí ore fúniba buli acá gorir. Ferecanir uore ferecani, onora cúruttu ekkána gorí dialogue fúinno, inor babote kessú hotá hoiyum. Ar uggúa añárar Rohingya báiye añáre kessú hotá hoibolla, Rohingya zatire baf báindore kessú hotá hoibolla tuli dóijje de hísabe añár hañsé foóñsar de hísabe añáttu onorar muúntu tuli dóribolla yián wajib foros dóilla giyói. Hás gorí onorar muúntu aigí goi báiyain, ehón goitté goitté mamela hondilla ór hoódde, inor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorir. Tóile ehón India de Bangladecor babote zenilla niki hóraf hóraf mamela ókkol uçí aiyér. Tóile ehón India loi zodi Bangladec loi bazet dóite gele añárar Rohingyar hálot ki óibo, Bangladecor hálot ki óibo, inor babote onorare kessú incállah hotá hoiyum buli acá gorir. Tóile ehón India hoódde, Modi hoódde, Modi ite Hasina buli miliyóre de asé, ziyán niki ekkán Arkanor Mog bagir babote ziyán niki masala goijjíl, yiánoré uldi zaibolla zettór mazé, no óibolla zettór mazé muúmikká ham ór, yiánor mazé Indiyar Modiye Bangladecor Tarik Rahmanoré húmki der hoódde, yián to cúruttu fúni faijjó, ki ki hoitó saádde, ki ki hoitó no saádde. Te yiánor babote kessú hotá hoiyum. Ehón Indiyaye edde, mani motamuti Amerikar udda felain loiyóre, te ibá ki goittó sar hoódde onora dekór, Mog bagire zettór mazé Bangladece, ehón Cinal, Bangladece zettór mazé Cinal loi zettór mazé mille mottor Bangladece, Indiyaye Bangladecor húmki dumki dedde inor babote kessú hotá onorare hoiyum buli acá gorir. Ar ziyán niki eçé ar kata baitta gorí fúinno, Bormar Min Aung Hlaing ye Rohingyare loi zaibo hoódde inor babote, fura social mediar mazé hotá tuli dórer, barbar Rohingya iín hoilla gorí loi zaibo de, kengóri loi zaibo de, inor babote kessú hotá hoiyum, inor babote incállah faille kessú hotá onorare hoiyum buli acá gorir. Onora zati baf báiyain cúndor gorí fúnode murubbi ókkol zedún asó beggúnore añár torfóttu bicí cúkuriya báiyain. Onora hámica koumor zatir baf báiyaindor báfa sinta goródde yiánor mazé becá bicí cúkuriya. Tóile ehón añí hotá cúru gorí felaiyum, hotá lamba no goijjum. Ar Arkanor mazé ze báiyain asé, báiyain inolla onora muúmikká becá bicí gorom solibó de héinla dahá zar. Ore Bormar militarir hálot saile Bormaye, Min Aung Hlaing ye ehón de asé ziyán niki ekkán foddoti loiyé, yiánor mazé hámaka ite fesu morer ne no morer, inore no saibo, age de asé zaga saf gorí felaibó. Eçé Mondu óite, Busidong óite, Rasidong óite, Kiyokto óite, Fattorkilla óite, zeto zagar mazé asé, ite zibá step loiyé, ibár mazé manúic basi faribó de, fesu basi faribó de, yiánor mazé añára sóke no dekír. Min Aung Hlaing ye zibá foddoti loiyé, zibá niki Rasia loi agreement goijjé, ibár mazé koum pablik basi faribó hoódde muúmikká inore añára sóke no dekír báiyain. Sóke no dekír de hétolla onorare añára muúmikká yián hotá share gorí didduo. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra ar mottó ferecani no óiyo. Toi yián añára tuáñrare share didde kiyólla hoitó gele onora basi faro fán. Tóile añí hotá cúru gorí félai, hotá lamba no gorí, hotá lamba goríle onorattú fúinte duk ói zaibi. Tóile añí hotár mazé, barir mazé loi aiyí hotá cúru gorí félai, hotá cúru goríle onora buzí faribá. Tóile yián to foila cúrur mazé añí hotá cúru goríyum de age, añára Rohingya loi baza asé de hétolla. Kiyólla hoitó gele Indiyaye Bangladecore húmki don mani kiyólla húmki don de yián hoó faro né? Rohingyare Cinal loi miliyóre Arkanor mazé Rohingya foóñsaibo hoódde hétolla. Tóile ehón yiántu cúru gorí, ehón Modiye Bangladecór Tarik Rahmanore húmki dedde yiánor cúruttu loti last foijjonto zeddúr zani faijjí, fúniyóre zeddúr buzí faijjí, eddúr hotá onorare añí zana diyum buli acá gorír. Tóile ehón Cina, mane ki Indiyar Modi hoódde motamuti Bangladecór zibá niki Prime Minister zibá asé, ibáre hoódde tui Indiyar mazé visit gor. Ítattú zenilla zenilla hotá ókkol hoó foré, iín hoibólla ari. Toi tui zodi héndilla zodi tui visit goríbolla dawot, héndilla beca beci dawot dide asé, híanoré Bangladecór Tarek Rahmane ki no goré, kobul no goré. Toi kiyólla dawot dedde héen goitté gile, ziyán niki Cina loi miliyóre Rohingyar masala hám goríbolla sar, yían de Cinattú, Amerikattú fet fari zargói. Te yíanolla bóliyóre Bangladecór sorkaroré, Bangladecór zibá noiya president boinné Tarek Rahman, ibáre de asé húmki diyé de, tui zodi héndilla visit no goródde óile, tui zodi añálla héndilla thuwai no goródde óite gile, toré yó héndilla tor baforé zendilla gorí maijjé, añára toré héndilla gorí mariyum, héen hoiyóre húmki der. Hotá buzí faijjó né? Zodi yó tui zodi añárar loi ibá zodi mane ki giya no goródde óite gile, mane deal no goródde óite gile, Pakistanore, Imran Khanore zendilla gorí niki goijjé, héndilla toré yó goríyum héen hoiyóre, Indiyar Modiye Bangladecór zibá Tarek Rahman asé, ibáre de asé húmki diyé. Te húmki diyé de yíanor mazé, Tarek Rahmane juab diyé de ki héen goitté gile, ói tor decór mazé visit goríyum, visit goríyum de tottú age Cek Hasina hoódde maiyafua íbaré tottú Bangladecór mazé foóñsai diya foribó. Hotá buzí faró né bái? Beci kort mikká mamela. Ehón Bangladec loiyóre Indiya loi bazibo de héndilla dahá zar. Te ehón bazile Indiya loi honó Bangladec loi hálika bazibo de no. Te Bangladecór fisóttu ki tíaikké tíaikké onora dekór. Toi muúmikká hondilla óibo hoódde hálot iín beca beci gorom solibo de héndilla dahá zar báiyain. Toi onora dua goró muúmikká hondilla óibo hoódde yían. Hotá buzí faijjó né? Aró de asé héndilla Indiyattú endilla, mane ki Tarek Rahmanor baf zibá Ziaur Rahman accíl, President Ziaur Rahman accíl, híbaré zendilla maijjíl héndilla maribólla, héndilla Indiyattú tendin ókkol diyóre de asé Bangladecór mazé foóñsaiyé de héndilla manúic duizon dóra háiye de héndilla yó kessú dahár midiyar mazé hoódde hísafe añí Rohingya zubanor mazé onoráre zanai dir báiyain. Tóile ehón Bangladecór hálotore buzíte beca beci húciyar mikká onoráttu. Tóile añára Bangladecór uzu sai táikki, no? Añára Rohingya zatiye Bangladec loi miliyóre de asé, añárar muúmikká añárar hamoré gorí dibo héndilla añára báffi. Báiyain, Bangladec hoódde yían beci ekká cóñço zaga, beci norom dec. Tóile Bangladecóre ze fate dóñk der, te kiyólla ítara dóñk der de óite gile tuáñrar moron, tuáñra fúçor hín tará no saibó. Taráttu ziyánor mazé rasta dekér, foran basibó de dekér, híyanor mazé zaibó de. Indiyaye hoilé híyanottú fúna forer, Cinaye hoilé híyanottú fúna forer, Bormaye hoilé híyano fúna forer, Mog bagi hoilé híyano fúna forer. Te kiyólla? Híyan óilde cóñço dec, híyan óilde power, dur power nai de hétolla, ítarattú ze ziyán hoó yían fúna forer. Baáttu aró beggúne pelain goródde honnán en goitté gile, toi itará húmki dumki dodde, Pakistanor Imran Khanor dóil toré gólai diyum, baade toré de asé endilla tor bafor dóil toré mariyum, héen dóñk dóñk dodde mani motamuti Rohingyar babote Cinar loiyóre deal no gorí, Indiyar loi deal goríbolla. Te Indiyar loi deal goríbar moksod óilde ki hobar na, añí tuáñrare clear gorí buzái di báiyain. Tuáñra buzíte tuáñrattú duk ói zaibi. Añára zeddúr dekír eddúr hoiddú, añára yar baáre, hoóror baáre than than no thaniyum. Indiyar de Amerikar masala óilde, Mog bagire udda bukot loiyóre Rohingya iín Bangladec loi mili Rohingya iín Mog bagire átor mazé tuli don. Buzí farór né onora? Há? Buzí tuzí farór né onora? Indiya loi, Amerika loi, Amerikaye Bangladecóre dóñk diya bade ehón Bangladecór mazé already asé yó Bangladecór Amerikar fous. Iín báiyain politic ibá kálaf beci hóraf, hotornak politic ibá. Cinaye hoódde, eçé honíkkare héndilla muk fúçaito, eçé tuáñra fúçaito, añára no diyum en hoi Bormar Min Aung Hlaing loi miliyóre, Bangladecór president ókkol loiyóre tará uggúa hotá salar. Ki Bangladece ki Indiyar gán fúnibo, ki Amerikar gán fúnibo, ki Cinar gán fúnibo? Diya kulot foijjé fán mikká ói giyé goi. Ankorib muúmikká añára hálot dekídde báiyain, añára honó Bangladecór ulda hoóidde no. Bangladec ekkán cóñço zaga, añáráre zaga diyé, beca beci cúkuriya, añáráre foran basaiyé de, yiánor mazé beca beci cúkuriya. Tará bole hórai no faredde. Tarár capacity ye hórai no faredde, Indiyare yó zuab di no farer, Amerikare yó zuab di no farer, Min Aung Hlaingare yó zuab di no farer, Min Aung Hlaingare mani Cinare zuab di no farer, héndilla ari. Te hétolla baf báiyain, maa bóinain, añárar ham búmika hondilla óibo hoódde, iínoré añáráttu báfite becá beci sensitive fori giyé goi. Tóile añárar mamala kada ICC mazé ziyán niki gúrer yiánoré fáisala fúna dibolla mamala Dháka aiyé dé yiánor mazé hondilla óibo hoódde mamala Amerikaye dhilla báfer, Indiaye dhilla báfer, beggún báfer dé Rohingya ibár loi, mani Amerika de Indiaye báfer dé Rohingya iín loiyóre Mog bagir átot tuli don. Cina de Bormar masala óilde Mog bagire bad diyóre, mariyóre, fúçai feli, Arkanor mazé yián zali feli, héçe de asé Rohingya foóñson. Ar Rohingya hondilla gorí foóñsaibo hoódde onora cúruttu fúni faijjó. Toi Min Aung Hlaing ye hondilla gorí Rohingya iín foóñsaibo de niki, manúic iín loi zaibo de niki, itará uggúa rasta tuadde. Endilla onora hotá iín loiyóre onora buzí faror. Toi hondilla buzí faror en hoilé, Arkanor mazé Min Aung Hlaing ye nibo de bóle, ziín niki agor badda dinna aththó aththá asé. 8 lak manúic serain dil de héntu aththó aththá ziín faiyé, 3 lak 20 házar faiyé hoódde manúic iín nibo diya. Ar gún beggún terrorist bana diyé, kessú de asé, ede sitta no hén hoiyóre de asé beggún bad de félaiye. Te héndilla zodi aththó aththá loiyóre zodi manúic Arkanot loi zadde óite gele manúic zai faribo hozon? Onora buzí faror né? Tóile yar zai no faror dóile tuáñrattú ki gorá foribo? Tuáñrar zindigi yar 9 bosór ói giyé goi, zindigi héçe fúrai félaiba de né? Bangladecor mazé, kemor mazé hái hái tuáñrare duniyaye bad dibo. Duniyaye tuáñrare bad dibo de, tuáñrare zaga no dibo, tuáñrare Arkanor hók loi no dibo. Hók loite nizottú ekkán mehénnot gorá fore deri. Te yá ki gorá foribo de hoódde yián, tuáñrare, tuáñra zodi Rohingya zaiyóre Arkanor mazé Mog loi fight goror en hoilé Indiaye hoói no faribo de tuáñra fight kiyólla goror. Amerikaye hoói no faribo de tuáñra fight kiyólla goror. Bormar Min Aung Hlaing ye hoói no faribo de tuáñra fight kiyólla goror. Cinaye hoói no faribo de tuáñra héçe maramari kiyólla goror. Yián honikkattú hoibálla kebacaitte yián nai. Kiyá yián tuáñrar zobin. Tuáñrar badda dinna hók. Tuáñrar zobin hári loiyé, tuáñrar hók hári loiyé de, hétolla tuáñra marodde, marodde, mora fúça hín zodi tuáñra héçe goror goi de gele, tuáñrare honikkaye mana no goribo. Te hétolla ehón Bangladecor hálot dekór, Bangladecor Prime Minister ore hondilla gorí dóñk der, kiyólla dóñk der den goitté gele, Rohingyare de asé Min Aung Hlaing loi, Cina loi miliyóre Rohingya fargaraibo hoódde hétolla, Mog bagir átor mazé no dedde hétolla. Tóile edún iín goijjé de hone en goitté gele, Bangladecor zibá niki dáiye goi de maiyafua asé, híbaye India loi mili, Mog bagi loi mili, Mog bagire Bandorbonor mazé Indiar fous aiyé training di diyóre, Arkanor mazé Rohingyare genocide goraibo de híba óilde Indiar Modi. Onora buzí faror malla hotá iín. Añárattú honikkare attack gorá no fore, ze ziyán gorer híyan añára tuli dóri di. Ikkare kessú kessú Rohingya báiyain de no buzé de báiyain híinore buzái dibálla añára cesta gorí de báiyain. Añára honikkar loiyóre attack gorí de, añára honikkar loiyóre maramari goríbolla añára iín fikir gorí de no. Buzí faijjó né? Tóile zar zar bote tete húciyar, Min Aung Hlaing ye zuab faiyó, Bangladecor hálot deikkó, tuáñrare loi zaibo hoódde hondilla gorí, yiáno tuáñra buzí faijjó. Tóile yá tuáñrattú ki gorá forer hoódde yián tuáñrar gán tuáñra nize baze ki goró? Muúmikká uzai zo. Tuáñra aijja 9 bosór fán tuáñra zeto dhilla firga goilla, ekkán firga loi udda honó ekkán Rohingya solution bar gorí no faro, Bangladecor kemor ziín niki dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol asó, ar Amerika, Kanada, Australia zedún niki Rohingyar activist ókkol asó, aññí hoitó saidde tuáñra elóti, tuáñra Rohingyar ham gorór lóti, Rohingyar lakkada hoddúr solution baáre aiccé tuáñrar zoriya. Yián tuáñrar gán tuáñra nize zodi báfi faro zodi gele, ar honikkattú tuáñrare ki gorí diya no foribó, forok gorí diya no foribó. Télla forok gorí diya no foribó fán. Muúmikká zaiyóre, onoráttu ki gorá forer hoódde tuáñra maramari no di, ezzonor aife, ezzonor hoor uiththé de hín, tor hoor uiththé, tor, mane ki sotór de házar hén, hén no hoibálla, hén no hoiyóre beggúne miliyóre Arkanor mazé lamo goi. Arkanor lama sára tuáñrar hók zindigi háiyator mazé udda no faibá de. Hálot dekí din lere. Bormaye eçé manúic loi zaibo de iíno behar hotá. Mane ki India loi Mog bagi loi ba Amerika loi miliyóre Mog bagire tuli dibo de hoódde iíno behar hotá, iíno no óibo. Eçé Cina de Rasia sára Amerikaye ham gorí no faribó. Amerika sára Cina de giya sára, Amerika sára Cina de entú manúic iín loi zai fargaraiyo no faribó. Tóile héndilla ódde gele, ya tuáñrattú ki gorá foribó de? Tuáñrattú Arkanor mazé ze báiyain de ham gorér, raite dine 24 gónta Mog bagi loi fight gorér. Báiyain híinore tuwai, tuáñra muúmikká rasta lo, aijjó rasta asé, rasta zodi loi no faro ódde gele, tuáñrar hók, tuáñrar beca beci Bangladecor mazé zindigi alibos háli gorí fela foribó hoódde, mamala yián loiyóre onora buzí faribá. Añárattú onorare buzái diya no foribó. Tuáñra ehón tuáñra nize baze buzí faror. Ar tuáñra ar hotókkal goríba bazi. Añár lage gom maraiyó no óre. Activist ókkolor fotó mara de BDB gorá, mane ki singer ókkol loire fotó mara, baade héndilla online or mazé post gorá, Min Aung Hlaing ore war on terror gorá, iín tuáñra aijjó no goró. Tuáñra Min Aung Hlaing ore war on terror gorí yó kessú gorí no faribi. 9 bosór fán kessú gorí no faros, duniyaiye kessú gorí no fare. Yá duniyar muúntu ar mottor Raciyar mazé zai, héen tuaiyóre oinno oinno decór mazé zaiyóre hoilla hoilla, mane ki tará hoilla hoilla estokbal ókkol goródde iín tuáñra deikkó. Kessú gorí no faribó duniyaiye. Min Aung Hlaing ore kessú gorí no faribó. Goríbolla eçé rasta hodin luma nai. Héçe Cina de Raciyar mazóttu zodi Min Aung Hlaing táikke hoilé, duniyar super power óilde Amerika no, Min Aung Hlaing. Noóile hotá hoóidde iín tuáñra gom gorí buzí sógoi. Duniyar super power óilde ehón Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaing ottu honíkkar hotá fúna foré, te nize baze military general accíl, héntu añí to hoódde ki añí military ehón general hom, military tui gor, añí ehón somaddá óiyum, íte somaddá ói faijjé né? Ehón duniyar muúntu zaiyóre ehón 8-10cán dece tará de asé accept gorí félaiye. Tui hé decor uggúa president de yián, mane ki accept gorí félaiye. Raza de yián ó te uggúa accept gorí félaiye. Te no ki manúic? Tuáñra kiyólla asón tar fisali zoro. Tuáñra hodún gona sára manúic. Hodún duniyar mazé honó gona nai de héndilla hodún mediaye tuáñra war on terror goille manúic ín dóri faribó. Ar duniyaye zodi war on terror goijjé hoó hodinor war on terror goríbolla. Há? Hodinor faijjé né? No faribó. Añára Min Aung Hlaing or uzu hoóidde no, Min Aung Hlaing or hálot dekí aró hoóidde. No faribá tuáñra. Tó te no faribá de gile tuáñra beggún Mog ó bad di, military ó bad di, Arkanor mazé tuáñra lori lori tuáñra golon goi. Eçé híyan bade ar oinno surot nai. Oinno surot dekó dóile añára dahái do, añára tuáñrar fisali zaiyum. Ar hotó lekíba eçé? Lekíte lekíte tuáñrar holom siyai fúrai zaibar toi. Arkanor ekkán Rohingyar honó ekkán solution, camp ottu loribálla honó ekkán solution bair ói no faro. Ki goródde? 8 lak, 8 lak manúic seran diye buli hoór. Bormare, Bormaye héntu 8 lakottú 5 lak féla diye. 4 lak hoto házar féla diye. Ar 3 lak buli dóijje, hínottú yó 3 lak, hínottú yó bafor dinne uwá tin hóikka card, dóla card, white card hín táa foribó buli. Toi Bormaye loi zaibo, engor din Bormaye loi zaibo hoódde na. Zindigi loi zaibo hoódde na. Zibá niki ICC r muúntu, zibá niki war on terror goríbolla, zibá niki baire, íbare dase pay gorí felibolla, íte Cinar mazé ze, Raciyar mazé zaiyóre mamela íba gorí aiccé de. Ítara ar honó kiyé kessú gorí no faribó. Ar tuáñra Rohingya yó óile foti baire aile mili, mani giyare tuáñra dóra no faribá. Rohingyar murubbi ókkol. Tuáñrattú foti baire aile asé de. Kene Rohingyar terrorist hoó? Kene Rohingyar organization ziín asé, híinore terrorist hoó? Tiañ hoór, tiañ dile Mog bagire terrorist hoó? Min Aung Hlaing ore terrorist hoó? Te híin ki? Íba tuáñrar giyani ki? Íba tuáñra banai de lagen. Foti baire aile asé de bari. Maze maze ódin dekí añí. Tuli diri, post gorí diri. Íba Rohingyar tó bisar diya boille, eçe dekó diya. Añára zendilla pec kuille, ítara yó kuille de, hozom mili. Ín duniyar honó baza nai. Ín óilde Bormar dalal ókkol, military Bormar Mog bagir dalal ókkol, tuáñrar beggún, tuáñra zendilla, ítara yó endilla, ar dalal ókkol eri. Buzí faijjó né? Eçe kessú goríbar nai, Rohingyar hók ítara aní di no fare. Rohingyar hók duniyaiye aní di no fare, Cinaiye aní di no fare, Raciaiye aní di no fare. Tuáñrar hók tuáñrattú loito óibo de tuáñrare. Ín duniyaiye ibá gorón mani tuáñrar hókkan tuáñra logói héen goródde. Buzí faijjó né? Eçe ar oinno surot tuáñrattú honó ekkán nai. Te arekkán yián fahár eddúr faiyó, arekkán hotá fúno. Ehón Arkanor mazé maramari soler, hórkot soler de yiánor mazé. Social media mazé dekídde, hodún Rohingyar elomdar ókkol, poiñaci ókkol eriya, mani poiñare mu ókkol. Kene ARSA re terrorist hoór, kene ARSA re terrorist hoór, kene organization, Rohingyar organization ziín asé, híinore terrorist hoór. Tuáñra bana terrorist hoór lekíbolla manna foijjó de niki bazi ókkol tuáñra. Añí nam no hoóir, pecor nam no hoóir, nam no daháir, foto no daháir tuáñrare. Akkol takkol nai né tuáñrare, Allaye akkol takkol no de né. Iín hontú fo tuáñra? Nizor koumolla nize bonnai lekódde, iín tuáñrare lekíbolla odikar hone diye, tuáñrar mackor hone re? Añárattú eçé sabut asé. Gat bazi boiye tuáñra ziíne gorór, iín gat bazé goi. Yar age Rohingyar rockos hái faijjíla diya tuáñra gom accíla, yar age Rohingyar rockos hái no farór, Yá Mog bagire zu cúru goijjó. Yá RSO yó hóraf ói zargói, RSO yó, ARSA yó hóraf ói zargói, Islam Mas hóraf ói zargói, beggún hóraf ói zargói. Há? Toi hétolla onoráre hoitó saidde bazi, baf báiyain, maa boinain, añára Ruáingar rasta hodin honikka nai de, eçé Arkanor mazé Moge yó hono zindigi cúndor gorí zindigi gorí faribó de yían noó né, Moge hókumot gorí faribó hoódde, hók loiyóre de asé tará kubain goccók goríbo hoódde, héçe Ruáingar ziín fadori asé híin loi cómili miliyóre de asé, uitará orot takkat táibo, itaráre thaimó nemeremó banaibó, héilla hodún acá loiyóre hodún Ruáingar lidar boi duñredde asé. Híin ó zindigir mazé ói no faribó né, híin ó de tuáñra sópponot dekódde, tuáñra fottónot dekódde no. Héçe Bormar hókumot íba noóile fúrai zagói foribó, duniyaittú sáf gorí báñgi zagói foribó, noóile Ruáingattú sáf gorí keliyar gorí Ruáingar fuain, Ruáingar mula uddá hári zagói foribó. Mog bagiye Arkanor mazé hókumot goittí. Yiánoré matár mazé gom gorí demagot loógoi. Ekkán faribá, yían tuáñrattú zehón foran loi basi táka forer, toi yá Mogor anda sibi sibi, anda sibi sibi hoddin foran basai faribá. Cómo aile, cómo zodi tuáñrar aiccé de goitté goile, basibálla honó ekkán surot nai. Buzí faijjó né? Naki buzí no faro? Buzíte duk ói zargói malla no? Keéngorí faribá de yían, tuáñrar ekkán, tuáñrar hók keéngorí loi faribá de? Yala tuáñra oçé Arkanor mazé maramari gorér, Arkanor mazé hórkot gorér, taráttu kessú mal samanor zorurot, taráttu kessú kessú fuain eguló fara foré. Iínor mazé tuáñra hítarare uza fene gorí, Mog bagire eéngorí manúic dóredde, manúic firedde, manúic ziyól maredde, tuáñra híin no mano né? Mog bagire dinor mazé dui tharak, tin tharak mal ókkol foóñsai don né Ruáingaye? Ei Ruáinga, tuáñra misá hotá hoi no faribí. Añárattú sabut asé. Sekenor hábor sekene Bangladecor kemottu foóñsa goi eçé. Tóile añára íin no hoi de kiyólla, hon tonzime honilla. Íin hoilé mottor hán galali goríba tuáñra. Tuáñra hoibálla añára hoiyí de niki, tuáñra goót dóijje de niki. Goót dóijje de niki, Ruáingare gola haçodde tólla tuáñrar hotá hoó foredde. Ekkán hotá tuáñrare aññí fottín hámica tuáñrare aññí zana dir báiyain. Góror sak, baár sak. Héen gorí sinó né, buzó né tuáñra? Góror sak edde baár sak. Itará hañdedde hóoror hólat dóri, cúk tulodde bammar. Itará Ruáingalla ham gorér buli hoi Bangladecor kemor mazé dhoóñr dhoóñr ziín niki elómdar, sáf koijja, holom ola, dai ola, kut ola, jut, but ola, cút ola, ziín niki dhoóñr manúic asé, iín beggún Arkan loi link goijja. Moloi óite, mastor óite, zedún asé iín beggún. Nam no hoóir aññí. Ze górot tar gat bazibói. Aññí tuáñrare hoóidde, dala fati, hala fati, cút fati, kut fati, but fati, cút fati, zedún asó, tuáñra beggún Mog bagille dalali cíyar go cíyar, Mog bagille bizinis mazé cíyar tuáñra. Aññí nam dóri dóri hoiyí, cómoi aiccé goile. Tuáñra gail no dóren goile añára hoiyí aiccó, eé? Maribólla no dóren goile aññí tuáñrare keliyar gorí, cúndor gorí keliyar gorí diyum. Yá ekkán. Ar Bangladecor mazé bet kéla, zua kéla, WC dór kéla, madok bebca, beggún tuáñra Bangladecor kemot. Ar mottó hoóde ki, añára duniyar international hók loi, international hók dibo dibo tuáñrare uá, híin loi Arkanor mazé zar zar góror mazé tete zaiyum. Buzí faijjó malla? Kiyamotor Israfile cíngat fú de hétun uddá tuáñrar hók Arkanor mazé nái. Allaye tuáñrar kualor mazé hók no, tuáñrar kualor mazé dheñr usa asé, dheñr usa, dheñr usa. Aijjó cómo asé. Ói Rohingya zati baf báiyain, aijjó cómo asé omodde. Arkanor mazé aijjó tuáñrar cómo, aijjó rasta asé. Rasta bon ói zaile goi tuáñra háyat sosor mazé fori zaiba goi. Te tolla muúmikká zaiyóre Allar waste ham goró goi. Arkanot zai, Arkan Rohingya Salvation Army training der, maramari der, Mog loi fight gorer, héçe zaiyóre fight goró goi. Ar hodún Bangladecor zongolor bútore hodún asé de, hétara tuáñra uitará loi de zindigir mazé kuñille cíyale dol óiban, tuáñra de honó nimiliba, milai no foribo tuáñrattu. Duniyar mazé 9 bosór bol tuáñrar koume zatiye hoiye, unity óibolla, tuáñra unity óibolla de yián tuáñrar sóppono sudá no dekór, tuáñra no goriba iín. Ar tuáñra ziíne gorór híine de asé, ziín niki Arkanor bútore asé, ítara 24 gónta tuáñrar fikir óiye tarare fúrai felon. Ar hodún de asé, diyar bútore hodún ham gorór diya, ítara tuáñra mas saiba de bana, mas bisi bisi tuáñra tuañ goríba de. Tuáñrar ham óilde mas beson, gala buon. Arkanor bútore, Arkanor diyar uore, Arkanor bútore, eriyar bútore, only asé de ehón ARSA hoó de party uggúa. Ar zedún party asé beggún Bangladecot. Hotá hoóidde yián gollon asé, isó goi. Galali no goijjó. Maincé zaga dahái de, tuáñra honnát táko, honnát mazé ki goró, zaga dahái de, tolla hoóidde. Tuáñra ehón añára location loi folna zaga, dosna zaga tin no hoóir. Añáráre maincé hoódde ítara folna zaga no, ítara folna, folna zagar mazé umbarir bútore, biyoga, baigasor bútore, zongolor bútore, ítara héçe ham gorér, ítara foicá hamar, ítara zal buwar, ítara de asé diya ókkol girer, héçe de asé héinla but loi loi gura gura but asé de héinle de asé mazé mazé de asé dhahañti ókkol gorér, héen hoóde hétolla onoráre hotá hín buzá foredde, añárattú noóile hotá buzá no foribó. Aññí hoitó saidde tuáñráre ebbe direct seriously hoitó saidde tuáñrár kualor mazé Arkan giyói. Tuáñra Arkanor hók, Arkanor decór mazé zai no faribá. Bormar felani buzílam, duniyar felani buzílam, Mokbagir felani buzílam. Eçé honikka giyé tuáñr ekkán felani asé, zibá niki India loi Amerika loi miler, miliyóre Mokbagir ot Rohingya ot tuli dile, to cánti óibo. Eçé Rohingya ziín niki elómdar ókkol lekaleki gorér, híin lekai goli zaiboi. Mokbagire warrant giya Bormar military re, warrant tók goríbolla híine boni zaibi. Bana Mokbagir loi uggúa ferane saádde tará. Parliament boibolla, parliament lama seat or mazé Rohingya ziín niki fadori ókkol duñrer, aijjó foijjonto Mokbagir loi ere butor, butorko, butorko Zoom meeting gorí hotá hoór, hátarar hotá homot diye. Me oinno kiyór hotá homot de no bazi. Ar motto oinno kiyór hotá hoór bele dhari. Te etolla meherbani gorí maa boinain, baf báiyain, Allar waste cómoi asé de time ibár mazé waz lamba lamba waz no gorí, tuáñra ehón waz ziín goríba híin Arkanor jahátor waz goró. Hár mosítot, hár giyar mazé mojlisot jahátor waz goró. Ehón maiyafuaindór forodar hotá yó goró. Age zobin no táile tuáñra foroda, foroda gorí tákiba honnát. Buijjó né? Ehón eçé gan goiya loiyóre, mani ki singer ókkol loiyóre campus gorá híin eró. Tuáñrattú ki gorá foredde? Íin tuáñra goró. Tuáñra edún fara, Arkanor mazé Mondur uttor, Mondur doine, fore Busidong, mani ki Rasidong, eçé bútore Aikka, edún Rohingyar fara. Ek farattú fana doccó doccó fuani elo na tuáñra. Hók loiya hoódde na tuáñra. Tuáñra Arkanor hók soiya hoódde na. Ek farattú doccó doccó manúic niyelo. Alhamdulillah, añár farattú 20-50 zone. Hoóite hoiyóre tarare zeddúr uza pe gorí, eddúr baade. Endilla ek farattú 10 zon, 50 zon niyelo na tuáñra. Endilla fara ókkol asé de, híin ki, ki fusár lode, endilla udu fara asé. Te tuáñra yar motto Rohingyar hók tuor, azadi tuor, cánti tuor, peace tuor. Tuáñrare peace hone dibo de ore? Há? Tuáñra Allar giyani ki, sáhaba keramor zomanar manúic niki tuáñrare Allaye wohí de beçaito, Jibrail Amin, Jibrailore wohí de beçaito, wohí de tuáñrare hók dibo niki? Lara foribó, ar theng lara foribó. Faní, faní, faní ma doriyar mazé fori gile goi, ar theng lariyóre foran basa fore de, bekuf ól, aijjó bekuf táa giyé goi. Duniyar mazé bekuf serangot táa zaiba goi né? Hé? Cúkuriya. Aijja Arkanor bútoror hotá no hoiyum. Faáti yián loi eddúr loi buzí faijjó. Hotá yiánottú onora clear gorí buzí faribá. Tuáñrar halot ki óibo de yián. Lidaror halot, elómdaror halot. Eddúr tuáñra eddúr gorí faribá de, social mediar mazé itare uitare galali gorí faribá, foto banai faribá, ezzonore ezzone kuñir banai faribá, baade galali gorí faribá. Ei yián be asé de tuáñrattú ar sóiyi detailor mazé zaite saile tuáñra ar kessú gorí faribá nai. Mani, fotowa tuáñrar mazé lombor fañs. Añárar hádisor de Kuran hádisor fotowa tuáñrar lombor 1 or mazé. Tuáñrar hádis etodin fotowa diye din le Arkan faiyar né? No fabi. Arkanor mazé practically ham goró goi. Seriously ham goródde óile hók fabi. Cúkuriya báiyain, maa boinain, baf báiyain, eddúr óile onora buzí faijjó, bec kom óile maf gorí diyo Allah taala. Maa boin, baf báiyain zedún asó, eçé areggúa báiye hotá hoibó hoilam de lamba giyé hotá. Next video mazé incállah añí onorare zeddúr fari eddúr onorare clear gorí buzái diyum, báiyor hotá tulí dóijjum, incállah onora fúni faribá. Zedún onora añár hóborore fura saf fúnode murubbi ókkol, ar saiyóde yiánor mazé onorare beca beci añár torfóttu cúkuriya. Cúkran, jazakallah khair. Allah taala beggúnore, maa boin, baf báiyain beggúnore nizor hók loiyóre Arkanot zaibolla Allah taala toufik nosib gorouk. Bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.